वेलकम टू प्रिंस शॉर्ट एंड हाउस। स्टूडेंट्स, हम आपको बेसिक डिक्टेशन की स्पेशल क्लासेस दे रहे हैं जिसमें हम आपको सिर्फ डिक्टेशन देते हैं। डिक्टेट करते हैं हम मिनिमम 10 to 15 मिनट्स और ये आपसे होप रखते हैं कि आप डिक्टेशंस को प्रॉपर लिखते होगे। अच्छे से नहीं लिखा जाता होगा तो आप इसकी बार बार प्रैक्टिस करते होगे। तो आज हमारी रिवीजन क्लास नंबर 24 में हम आपको एक्सरसाइज नंबर 134 से डिक्टेट करेंगे। लास्ट क्लास में हमने आपको 133 तक डिक्टेट किया था और हम आपको हर क्लासेस में ये कहते हैं कि आप लिखने से पहले आप डायरेक्ट लिखोगे, आपसे नहीं लिखा जाएगा, उसकी प्रैक्टिस करके रखिए। वर्ड्स देखिए जो आपको लगता है आप डिफ़िकल्ट वर्ड्स लिख रहे हो। सबका अपना अपना होता है, कोई शॉर्ट फॉर्म्स को भूलता है, कोई आउटलाइंस को। तो आपको जो लगता है कि आप जो चीज़ भूल रहे हो उसकी आप बार बार प्रैक्टिस करो, फिर उसके बाद लिखोगे तो आपको ज़रूर इम्प्रूवमेंट दिखेगा। तो एक्सरसाइज नंबर 134, रेडी, स्टार्ट। डियर सर, योर लेटर dated the 4th reached us this morning. Your instructions have been noted, but we are afraid that it will not be possible to make all the alteration contained in your memorandum and have the book ready by the end of this month. However, we fully recognize the desirability of having the publication completed at an early date, and we are requesting our printer to hasten the setting and printing as much as possible. The inscription will be placed after the title page as you desire. Proofs of the last chapters will be forwarded to you within a few days. Announcements will be published in next Saturday's papers to the effect that a new novel by a prominent writer will shortly appear. Please tell us if you would rather have us use your name in the announcement. Very truly yours. Next, exercise number 135. Ready? Start. Dear sir, we are sending you herewith a final notification that the quarterly premium on your insurance policy number 42691 is payable on 25th March, that is in 2 days. 2 previous notices have been sent to you. You will realize the danger of permitting the policy to lapse through neglecting to pay the premium in time. Serious financial loss may be the result of such neglect. Very truly yours. Dear sir,
Experience shows that very frequently a courteous note pointing out that an account is overdue results in prompt settlement. No doubt you have neglected to pay your bill through carelessness, but you will note that the account really should have been paid some time ago. We should appreciate receiving your remittance at the earliest possible moment. Our cooperation in this matter will be very much appreciated. Very truly yours. Gentlemen, we are now carrying a complete line of radios and pianos in our future department. Many different makes are represented in the instruments we are showing, and you will thus have a convenient opportunity of seeing and comparing the various makes. You may purchase any instrument you desire, and you can pay for it at your convenience in easy installments. Cordially yours. Gentlemen, we sent you today the following telegram material received has wrong finish. Exchange for quality specified in order. We would appreciate your shipping the material of the correct quality and finish immediately. Yours truly. Gentlemen, we frequently have inquiries for outdoor furniture in our hardware department, and we believe that it would be worth showing a limited variety of garden chairs and tables, etc. Will you kindly ask your representative to call when he is in this neighborhood to give us a few suggestions. Sincerely yours. Next, exercise number 136. Ready? Start. You may be interested in the following theory concerning the periodic appearance of depression in almost all branches of trade. Experience shows that the most probable cause of this common trouble is that prices have suddenly fallen after a period of speculation during which prices have been unusually high. The high prices occasioned during the period of speculation may have resulted from the expectation of a shortage in the supply
of some particular commodity or some other similar cause. Eager buying helps us to produce the expected rise in prices, and the first buyers seem to have the ability to make huge profits. Their success encourages others, and the speculative spirit spreads to all commodities. Brokers use all their credit. Bankers are willing to lend, and a general spirit of recklessness prevails. After a while, however, the upward trend of prices ceases when those who hold stocks wish to realize. A reaction comes and prices begin to fall. They start falling so rapidly that everyone seems to be losing. Credit is obtained only with great difficulty. No one will part with ready money or postpone his claim to it. Merchants cannot meet their obligations, and many firms fall because they are unable to obtain the credit to which they are accustomed. This is what we call a commercial crisis. In extreme cases, there is added a financial panic as groundless as the former overconfidence, and money is borrowed for short periods at a ruinous rate of interest. Prices of commodities and stocks then fall as much below the usual level as they had risen above that level during the period of inflation. स्टॉप. तो स्टूडेंट्स, क्लास नंबर 24 में आपकी डिक्टेशन एक्सरसाइज नंबर 136 तक रहेगी, और मैं ये बात आपको रिपीट करती हूँ कि आप बार बार डिक्टेशंस लिखो, शॉर्ट फॉर्म्स लिखो, फ्रेजिंग लिखो. ये एक इस पैंडमिक की वजह से आप अगर कुछ और स्ट्रीम भी है, और अगर आप यूट्यूब से शॉर्ट हैंड करते हो और अगर प्रॉपर इंटेंशन से करते हो, तो ये आपके लिए अच्छी बात है कि आप अपनी फ़ीस भी बचा रहे हो, आप पूरे इंटेंशन से उस काम को घर में कर रहे हो. और जो बच्चे बेसिक कोर्स ना करके बेसिक कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो हमारे चैनल प्रिंस शॉर्ट एंड हाउस में हमारी प्लेलिस्ट है लीगल डिक्टेशंस, क्योंकि पैंडमिक की वजह से अभी कोई भी इंस्टीट्यूट प्रॉपर नहीं खुल रहे हैं, और एक ये हमारा मानना है, हमारी मेंटलिटी है कि अभी बाहर जाना सेफ़ नहीं है. कुछ बच्चों के पेरेंट्स भी उन्हें अलाउ नहीं कर रहे अभी जाने के लिए. तो आप घर से ही अपनी अच्छी प्रैक्टिस करें, प्रॉपर इंटेंशन से करें. हमारे यूट्यूब चैनल में आपको 60, 70, 80, 100 इससे अबव पार्लियामेंट रिपोर्टर की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं बच्चे, 160, 180 तक की स्पीड की डिक्टेशंस मिलेंगी. तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस मत छोड़िए. रैंडमली आपके फिर एक साथ काफ़ी एग्ज़ाम्स आएंगे और आपकी स्पीड छूटती जाएगी. और स्पीड एक दिन भी अगर आप शॉर्ट हैंड नहीं करते, आप डिक्टेशंस नहीं लिखते, तो उससे भी आपकी स्पीड पे बहुत इम्पैक्ट पड़ता है. तो आप अपनी प्रैक्टिस और डिक्टेशंस नहीं छोड़िए, अपनी प्रैक्टिस रेगुलर रखिए. थैंक यू.